ni ma. Agbọn na ni ma je tẹn, wa ghẹ ghi ma zẹ ogheghe ba ẹdin ma. Ugha ni sẹ evbu na yin khọ, te u khian vba evba ota o. Ugha ni sẹ evbu na yin khọ, te u khian vba evba ota o. Wẹ ne ọ wa miẹn emwi ne u khin, ugbe ne ọ rhie ẹko, ugbe ne ọ kẹ ẹko dee. Uwu Osa ne uku ma yan khin, uki ẹvbo wan mẹ rhie uku ye otọ o. A gha vbe do miẹn na, uwẹ vbiẹ ẹre vbe u ma yọrre o. Wa khian khama Osa ne erha ẹre, ọtẹn o, fi vbe rriẹ o. Yokoko, yokoko, e fi vbe rriẹ o. Chai. Yokoko, yokoko, tare o, fi vbe rriẹ o. Leave me! You no dey fear? Afuẹde. Iran gbọmọ wa. Aba nọ. Iya. Wọ sunu. Emwa lẹsẹ. Emwa yi. So, wọn ma mu worry ma gbe kọ egbe. Una record this thing, man. You dey record women dey commit crime. You dey record. Ẹ rí fún mi. See, too sweet. What? You funny man. Show. Sha. Mudia khẹ mwẹ, ovbi iye ne u ba nu mwẹ khẹn o. I gha dia agban rria vbe, wa khian ye koda o, mẹ o ye mwẹ o. I vbe lu ẹdẹ o, mẹ ghi ya agbọn rhulẹ o. Mudia khẹ mwẹ, ovbi iye ne u ba nu mwẹ khẹn o. I gha dia agban rria vbe, wa khian ye koda o mẹ. I vbe lu ẹdẹ o, mẹ ghi ya agbọn rhulẹ o. Mudia khẹ mwẹ, ovbi iye ne u ba nu mwẹ khẹn o. I gha dia agban rria vbe, wa khian ye koda o, mẹ o ye mwẹ o. I vbe lu ẹdẹ o, mẹ ghi ya agbọn rhulẹ o. Mudia khẹ mwẹ, ovbi iye ne u ba nu mwẹ khẹn o. I gha dia agban rria vbe, wa khian ye koda o mẹ. I vbe lu ẹdẹ o. Ọjọ wẹ. Ọjọ wẹ. Okay. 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 Avbe metabolism. Ọwu ya gbe ya metabolism ya. Ẹ ma ta. Ẹ ma ta. Ẹ ma ta. Gbagha iwẹ ne iran hẹ. Gbagha iwẹ ne iran hẹ. Ẹgbẹ ovbi ilẹ ya tie. Ẹhẹn, ya vbe khama iye vbe uwẹ vbe, baba, baba, ya vbe ọnẹ. A ya do ya khama ya kpa wo, ya wa. Ẹvbo na lele na. Vbene ugbẹn rhirhi na na, de na na si ro yọ nọ. Iran nọ mọ sisi. Ya vbe si ba. Ya ye te ye ba. Ya vbe si ba. Mo ka gbẹ. Mẹ ghi ya agbọn rhulẹ o. Mudia khẹ mwẹ, ovbi iye ne u ba nu mwẹ khẹn o. I gha dia agban rria vbe, wa khian ye koda o, mẹ o ye mwẹ o. I vbe lu ẹdẹ o, mẹ ghi ya. Owe, enọ ya mwẹ rre. Avbe ibiẹka na ghe metabolism, ọ ghi iran tua gbe mwẹ vbe. Wa gbe ebe, a rrie Ẹdo, iran vbe Oguọlakpa odọ. Na do gu iran lahọ. Ẹgiẹ ye ẹmwẹ kẹkẹ. Wẹ na wẹ eno ma. Ọ ya mwẹ bu wẹ rre wẹ. Vbe ne kẹkẹ hiẹn ya họn, a wa. Rhunmwuda ọ gha họn, ne I ghẹ ya khan miẹn. Mo kpa wẹ gu. Ka ni. Mo kpa wẹ gu. Owe. Emwi egbe na gbe. Lahọ, gie wa ru wẹ bu iyẹn vbe. Emwi kẹkẹ, ọ ma mu mwẹ gbe. I gha dia agban rria vbe, wa khian ye koda o, mẹ o ye mwẹ o. Mẹ ghi ya gbọn rhulẹ o. Wa bo khian. Wa ko yọ. Wa bo khian. Wa ko yọ. Wa bo khian. Dọmọ. Ẹhẹn. Owe, wẹ i tama wẹ vbe dọ, wẹ i gbẹn ebe gie the police. Enọ wan ọghe police, otọ Nigeria ya fẹ ne ọ wa oka ọvbọ, ọ gie iran rre. Special squad ẹ na khin. Mẹ bẹghe vbene iran mu egbe nẹ. Wa bo khian. Dọmọ sa. Wa bo khian. Ẹvbo na, Ẹdo na wa ke dee. Ihu Abuja yan kere. I Abuja. Abuja yan kere. Iye. Ovbi Ẹdo wẹ khin. Ovbi Ẹdo wa khin sa. I vbe họn ọkpa vbe zẹ Ẹdo ban, ovbi Ẹdo wẹ vbe khin. Kakabọ sa. Owe, wa bo khian. Nian. Mẹ bẹghe nẹ. Ivbi Ẹdo, ena vbe Jesu. Wa bo khian. Wa dọkpẹ. Ẹhẹn. Dọmọ, ọdiọn wẹ ye. Zẹvbe ebe ne ọ gbe gha die Abuja. Ọ ye ne ọ wan ima, wẹ ne ima die ẹvbo na. Emwi hia fẹfẹ ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ma hẹn hia nẹ. Vbene ọ ye na, we are undercover for now. And the man not need anything. Ma ya carry out our operation. We'll get back to you. Wẹ se. Wẹ se. Wa ko yọ. Dobo rẹ dẹ. Ọjọ wa tọ kpẹ ya te eba nọ ta gba. Emwi ne ima gualọ, sincerity. Ẹmwata ne ọ rre emwi, ẹ i ma gualọ. Emwi na sunu. Wa i te ẹmwata ne ọ rrọọ mẹ na rhunmwuda wẹ, ọghọghọ ne ọ rre ẹvbo na, ẹ i ma gualọ. There will be no peace for the wicked. Wa wẹ se o. Wa wẹ se o. No, wa wẹ se, wa wẹ se, wa wẹ se. Vbe ọghe ne uwẹ wa ta ni, dobo ẹdẹ rrọọ. Emwi ya fẹ ne uwa rhirhi a gualọ, ma wa vbe mu egbe. Ne ima ya viọ eya ne uwa. Zẹvbe vbene u ya gbọn, kẹkẹ vbe lẹta nẹ ne ọ gbẹn a die ọfisi uwa vbe Abuja. Ibiẹka na ghi gi ima hẹ wẹ, iran ghi gi ima mumu. Wa họn, ikpo, a wẹ vbọ khin, a wẹ iran vbe suẹn o. Erriọ iran gbe ọmwa ye odọ o, uwa bu iran tie, vbe a sẹ tie, metabolism. Metabolism. A wẹ nọkpa, erriọ iran khu iran khian vbe odugbo. Vbe a gha ru emwi na na hẹ, mẹ ne owẹ ẹvbo, a ghi rre ovbi mẹ vbe ẹvbo. I ma tin dọlọ ẹvbo yi, I ma tin dọlọ ẹvbo yi. Ọ ghi gu imẹ guan wẹ rẹn gbẹn lẹta bu uwa dee. Ghẹ, oghọghọ nọkhua, ẹ i mẹ gha ye. Wa bo khian. Dọmọ. Wẹ, mẹ mobọ mwẹ, ẹmwẹ mu gbe ne ima ta. Ma khian do kpa. Anytime, ma na need anything, ma gu ẹ. Wa wẹ se. Wa wẹ se. Wa wẹ se. Wa wẹ se. Dọmọ sa. Vbene ima ye khian rẹ, ma vbe gu ẹ. Wẹ se, wẹ se. Iran gie eke ne uwa khian ye ne uma ba nẹ. Wa la rọ. Wa wẹ se. Wa wẹ se o. Dọmọ. Wa wẹ se. Ebe gbẹ gbe ni. I gha dia kparia vbe, ọ khian ye koda o mẹ. Mudia khẹ mwẹ, ovbi iye ne u ba nu mwẹ khẹ o. I gha dia kparia vbe, wa khian. Ooh, yeah. Oh, oh, ai. Agbọn na ni ma je, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je etẹn, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Ugha ni zeghu na yin khọ, te u khian vba evbo ta o. I rhie mosque ya ya pray. Officer, officer. Wa keje. I rhie ikuwa di mosque ya ya pray. Ovbi ẹvbo na wẹ kẹra? Ẹ o. You are a Muslim? Yes, sir. You are going to now? Second prayer ya pray. Ẹdẹ ya ye mosque. Second prayer ya pray for mosque. Officer, ma kpa ẹkú mwẹ. Okay. Ooh, yeah. Oh, oh, ai. Agbọn na ni ma je, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je etẹn, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Ugha ni zeghu na yin khọ, te u khian vba evbo ta o. Ugha ni zeghu na yin khọ, te u khian vba evbo ta o. Wẹ ne ọ wa miẹn emwi ne u khin. Me dey hungry. Understand? We dey buy anything. I never chow. No man, we don't want money now. Me you buy, tell am say that one we fit give you that day. Ma make it sense. You understand? Ah, mẹta. You know, no matter. Akim. No matter. Hey, Alpha. That one dey town. I know. Wetin dey sup? The police live. So, no be small matter. We police live o. Confirm o. If police enter, only me, or why you face where they worry somehow. Tell them police kill live o. Tell them they come see me now. Not be. No, mẹta, this one no be the normal police wey we dey settle now. No be our guy. Eh o. And I guess man. A strange police one, no, Mike Nyakere. No, I must get na no ta do interrogate me. A new DPO now we rubbish now. If I any DPO is new police. Boss, I wan waka now, I wan waka. They carry tools. Epa tools dey. Better tools. Discharge. Ugha ni zeghu na yin khọ, te u khian vba evbo ta o. Wa gia gha yin ẹse. Nane. Eh. U mẹ na ra kpa yo wa rre Edo Star ye dian. Ẹ ya, ẹ kere na mi ofu rre Edo Star. Ọma ghi le vbe ni, ma do rhie. Emwi ne ba vbe ye na. Okay. Eh, u do mu ẹmwẹ yọ mwẹ họ wẹ. Vbene a wa guan na, wẹ uwa ọdọ, wẹ ma ọlọkpa. A wẹ, avbe ọlọkpa, iran bu sẹ emwa kan nẹ vbe uwa. Avbe iran wa si egbe la avbe uwa nian. Iran rre na wẹ, emwi ne ọ khẹke nọ wẹ, ne u ya gu ọtuẹn guan, ne ẹ yi ihu eviẹn emwi ne ọ khurhu. Ya ma vbe lo ni sa guan. Ọ ma. Ọ ma kan mwẹ, erha ẹtita, I ta ẹre nẹ. I gu ẹre guan, ọ ma na yan, de iran mu ya ghi mu a khian. Iran ma gbegbe mu a yọ. Iran mu ni a mu a khian. Iran mu a khian o. Ọ ma gu ẹre wẹ, a si adian gha sun. Ọ sẹ egbe nọ. Vbene u miẹn mwẹ na, I ma ye okhuo ọlọkpa dẹ. A wa wẹ ne ọ kan alakpa ma kan mwẹ kan. Mẹ ma vbe ye ukeke gbẹn ye otọ wẹ, na so it happen. Rhie ne, vbe sẹ awa. Emwi na da ki mẹ vbe ye emwi. Iran muẹn. Mẹ vbe rẹn sẹ erriọ wẹ, a rhan mu ọmwa ne ọ du izigha okhuo ọlọkpa. Ọ i ye ẹre erha nọ, ọ gha vbe aro vbe mu gie o. Ọ wẹ eghan kpọlọ, ọ gu uwa hia. Ọna kpa na wa miẹn wẹ, wa ide nene u guọlọ, u guọlọ wẹ. Mẹ mẹ ne uwẹ wa mu vbe na miẹn wẹ contract nọ. I wa mu ẹru da wẹ, mẹ du gie ọmọ mẹ, mẹ rhie Z wa dẹ nọ. Emwi ne mẹ miẹn obọ ni gie ẹre ghe, ere ghe go, ẹhin viẹ, ẹ nẹ gbe mẹ, iran na rhie vbe obolo kan iran. Ne u do, ọtuẹn wu wa dia. Ne ọ wẹ irẹn nene emwi nene emwi. Ugie ọmwa na du nẹ kpisi a dee, ọ ru ye ta na, ọ ma ye fo vbe khọ wẹ. Mẹ ghi dee ne te kpuni, ọfan ne ma re, wa ghe miẹn owo ne ọ ru wọn o, ah, a wẹ gba ne a vbe a rhie ovbi evba ẹdẹ ro. Evba viọ ne ugie ni, evba bolo kan ya re, u mọtẹn, u mọtẹn nọ, ne wọ evbe. Na ne wa rhie ra, ra uwe. Ya he, ẹmwẹ rẹ ọgho mwẹ. Ẹ ọgwẹ. Ẹmwẹ rẹ. Na je na ye uwi a wa mu. Ẹmwẹ. La rhie mẹ, mẹ tu wo kere ne police a rhie nene ẹvbo. Ọmwa ne ọ ghi ru emwi dan vbe ẹvbo ni, ọkhọ ne ọ gha rhuan mwẹ. Ẹmwẹ na ta, tie ẹguẹ gha yọ obọ. Ọ gie vbe ẹvbo na. Wẹ! Iran wa mu iran mu wẹ ba iri okhuo vbe. Ẹ wa sẹ. Lare, lare. Lare kpaegbe. Kọe. Kọe. Vbọ sunu ga wẹ? Wa do ma. Wa do ma. Boss! Boss! Sir! You see wetin I see for that, is there any now, now me? The money. Me? Economy. Economy. That direction. Yeah, yeah. Where? Okay. This is one of the exhibits. Okay. Ma take it for further investigations. Okay. Okay. Right now. Guys, Masu don join we. Okay. Join we, join we. For your turn. For your. Ọmọ, ọtẹn ne ima do nọ wẹ. Ọ nice ẹmwẹ nẹ. Oh, why? Why? Very good. Ah, ọ jẹ wẹ ma hia mi wẹ. Oh. Iran yo si gbe vbe ne ọ ma kpẹ gbe na. What? Iran yo si gbe o. Yo si gbe. Anyway, ọ jẹ wẹ, wẹ, owẹ family ọghe a ye vbe ẹvbo nẹ? Owẹ ya te rre odaro, sokpan u miẹn ọmwa rhọkpa vba. Ọtiẹn ghi si ọba fo. Ne a ya gbe ẹzẹ mwẹ eghian na. Ne a ya yo isi gbe ẹzẹ mwẹ eghian na. I ma miẹn si ọba fo. De te ọ lẹ a rrie ẹdẹ, ọ ma gun mwẹ. Ọnii ghi ma wẹ erha vbe iye, family ọkpa, iran kpa rre ẹvbo na. Ẹ o, ẹ ghi rrọọ. Iran eva ni ọkpa ite, emọ ne imẹ ite bẹghe vbe owa ni. Sokpan vbene ọ ye na na, iran ya gbe ọtiẹn ne okhuo na, ẹyẹn na gba lẹ vbe usi ọba fo. Anyway, anyway, ọmọ ne sunu unu mẹ. Ma miẹn ọtiọnrẹn ni, ne uwẹ lẹ usi ọba fo. Ma khe ya miẹn. Osanobua, deghẹ vbene ọ ta ye igho yi la ẹvbo. I khama ivbi ẹvbo ne iran gu mwẹ, ne iran khama mwẹ ẹghẹ ne ọ ya la ẹvbo na gie na tie. Vbene a guan na nian, mẹ ma yayi igho rre ẹvbo na. Okay. La, ẹvbo ni wa kakabọ wa wo ni ma na vba khin. Ikono rhie a ye, ẹvbo ne ọ gie ivbi ẹvbo na, ne iran gualọ. Rhunmwuda ọmwa te eso ne ima ho ne ima nọ. The information ma ho ne ima gather vbe obọ ẹre, ọ sẹ ma na gualọ ẹre. So because of that, you who when you are going to be then you get back to us. Wẹ I ka tama uwa wẹ emwikemwi wa gualọ zẹ vbe okhian ne uwa rre na na, ọ gha rrọọ mwẹ obọ, ya rhie ne uwa. Vbene uwẹ vbe ta na nian, deghẹ ọ la ẹvbo, vbene I ka ta eban, I ya gu ẹre, I gie emwa, I ya gie emwa, I gie ne a tie ẹre, I gha gie ne a tie ẹre, ọ khuẹnnẹ mwẹ, I ya gie uwa rẹn vbene obọ uwa ya vba ẹre. Okay. Thank you, sir. All right. Wa wẹ sẹ. Wa ma jẹ rhie mwẹ. Ọna wegbe, mama mẹ ma khian khian ye. Mẹ ma khian khian ye. Erriọ a vbe miẹn emwi ra? Erriọ ye mwẹ vbo. Emwi na, odu ima ye vẹ ne imẹ rẹn. Dọnọ. Ọkọ ọvbokhan ni ghẹ Osiọbaifo. Ọkhan ni, I wa mwẹ egbe odin vberriọ nian. Ekpọsiẹ. Especially iran ẹtin wa do ikpẹki vbe rre. Ọ dia ta, ẹ dia ta yi, ẹ dia ta mu fia, ẹ dia ta mu fo. Ẹghẹ ne vbe siẹn nẹ wẹ, ẹyọn wẹ, ẹghẹ ne vbe siẹn nẹ wẹ, ẹyọn wẹ. Rhunmwuda, ọ na finish ẹ, lele isan rọ, ọ da ko mu da this day, mu isan ba ẹre. Ẹ lè ba sẹ, ẹ wọ gbọnọ wa wa gàgàgà, wa kha wọ họ. Mama, mama, a vbe le mu nẹ na. Iran te du sa mwẹ, ọ gu wẹ sin na hẹ vbe nian. I wa ye ruẹ, ọvbokhan ni ẹ te ba avbe vbe a tie ẹre metabolism. Metabolism. Epresi, ọ gualọ ya, gualọ ya fẹfẹ gua ya. Beke iran vbe le ẹgbẹ gua khian. De iran mobọ vbọ, ikpọ sa gie ọmwa ni, ọ suẹn asọn kẹ epresi ye nẹ. Ọvbokhan ni ghe metabolism. Avbe ọmwa ẹkan. I ma bẹghe gba ne ọ gba ye. But ẹ ru gàgàgà, a ya ẹre ọmwa, ọmwa. Osiọbaifo, a wa gualọ elo ẹvbo na ya fẹ, a ma miẹn ọẹn. Mami, wa ghẹ hia ẹre. Wa ghẹ hia ẹre. Ẹ wa ghẹ hia ẹre. Olakpa rre evba khuo na kha wẹ ghẹ, I ma miẹn sẹ ẹdẹ nọ. Ọjọ wẹ wẹ kha. Ẹ ọjọ wẹ o. Mẹ vbe ọjọ wẹ. Ọjọ wẹ, olakpa kha. Ẹ vba nọ, ẹ. Wọ́n ta gele sọ. Ẹ wẹ ta, de rẹ ma, wẹ ma, ma miẹn. Ẹ yi wẹ mu na. Ẹ yi ọjọ wẹ wẹ. Ẹ ọjọ wẹ o. A ma miẹn ọjọ wẹ, a ma miẹn ọjọ wẹ. Eni ma wa to kẹ. Iyẹn police sẹ, iran nẹ ẹmwẹ ọdiọn wẹ dee, iran sẹ kẹ. Iran sẹ kẹ ne I ye nian. Iran rhie ID card. Vbene iran ID card. ID card zẹ ne edian. Ẹ na ma wu nẹ. Wo bẹ ka bẹrẹ dede o. I ka miẹn nian. Iran na nọ wẹ, ọmwaikọmwa rrọọ ne ọ sikẹ ẹre na ẹtin. I na wẹ hẹ o. I na wẹ ọtiọnrẹn ọkpa ne ọ te vbe mwẹ, ne ẹzẹ ne eghian ya wa wu. Erha imẹ i miẹn ọtiọnrẹn isẹ. Iran na ya gu mwẹ guan wẹ, ID card na, iran miẹn vbe eke ne a na kpọ ọmwa. Ọ wu nẹ. Ọ wu nẹ. Vbe ya, vbe ya, vbe ya, vbene imẹ i ru ẹvbo ekhọe na, mẹ ru ọtiọnrẹn ni vbe ẹrọ gbe, ẹrọ gbe. Ọmwa ne iran gbe. Ọmwa ne iran gbe ni. Ọ gbe ya lẹ, ọ na rrie. Ọ ya lẹ. Ẹ o. Ẹ, ọ yi mẹ gie na tie uwa. Ọ vbe kẹ na, ọ vbe kẹ na, obọ nọ gbe ọtiọnrẹn. Ọtiọnrẹn zẹ ne ya. Ọ nọ wa zẹ odẹ la. Ẹ o, owẹ evba i vbe dọ. Vbene ọ khian hẹ nian, ọ ma da. Ẹ, ọ yi mẹ tie uwa. Na koko, na koko, na koko zi okugbe. Vbene a na miẹn wẹ, wẹ i ka miẹn ẹ o. Ẹ, iran na, vbene ọtiọnrẹn mẹ. Nọ ya ID card. De mi ọvbehe ne uwẹ ni, de mi ọvbehe ne uwẹ ni. Vbe gualọ ọtiọnrẹn. Ẹ, odeke ni, mẹ ne ọtiọnrẹn wẹ, mẹ gualọ ọtiọnrẹn ni gha rrie. Ọmọ bọvbọ. Ọna rhie ma, ẹ ha vbe metabolism pa kẹ area. Ẹ, wa yi ma. Ọmọ na khabọ na. No, wa kpa mu di wọ, ọvbokhan ni ye, ni nọ tiẹn ẹzẹ. Ẹzẹ. Ọmwa, ọmọ mẹ te nọ, ọmwa ne. Eri ni nẹ, ọtiọnrẹn ni, ne ọtiọnrẹn ne okhuo na ye. Ọmọ mẹ, ọ i wọ ọsẹ. Owu iran gbe yi vbe otọ. Ẹdẹ a mu ne ya suẹn asa o. Ma ya sa yo be yo. Egbe ne ọ bu wẹ vbe ẹdẹ. O, wa vbe suẹn a. Ẹmwẹ kẹkẹ, wa vbe suẹn a. Ọni a ta na, adeghẹ iran gbe mwẹ, wẹ ya gbe a. Ẹ, wẹ mẹ ya gbe, wẹ ya gbe tẹ mwẹ, wẹ ya ka yo be yo, a vbe mẹ. Owe. Emwi ya kevbe mwẹ ya zere, ọ i bo yi mẹ tọ yi wẹ. A do dẹghe ẹmwẹ kẹkẹ. Ẹmwẹ kẹkẹ a vbe si mwẹ ọwẹ ladian. Vbene a ya, emwi na na, ọghọ ya rhie rhie ma ru na. Ma ba ru, ẹ ma, wẹ wọ yan wa. Ọghọ rọ, ma, ma, Mẹ gha ọdiọn wẹ. Wa lele mẹ khian nẹ. Ẹhẹn. Ba, mi, a kha. A wa gualọ, Mọ yan ghọ, mọ yan ghọ. Ẹ ghi ma so ghe ba ẹdin ma. Na ni ma je tẹ, wa ghẹ ghi ma so ghe ba ẹdin ma. Ugha ni segu na yin khọ, tu khian vba evbo ta o. Ugha ni segu na yin khọ, tu khian vba. Usiọbafo. I rẹn emwi nọ weghe vbe orhiọn. Sokpan ọkpa ne u mẹ te khakha nẹ gbe uẹ. Sẹ vbe iran ye obọ Osa ne u da zẹ ẹbu ye ẹbọ gban, ne ọ khakha nuẹn. Emwi ne ọ tọn mwẹ gbe uẹ ya hia do furre. Irẹn emwi ne u mu ro. Ukpọmọ ọkpa ni ye mwẹ si a ya agbọn mẹ. Ukpọmọ okhuo ọkpa ni ye mwẹ vbe erha mwẹ si a ya agbọn mẹ. Ne iran gba aro ghe, iran na miẹn mwẹ re. Ọsẹ, ọsẹ, mu emwi ya ye obọ da, obọ da zẹ. Ooh, yeah. Oh, oh. Ya wa miẹn wẹ ku ya wa rrie nẹ. Baby, vbene uwẹ ye na, mẹ te love you, sokpan ne I wa miẹn wẹ, a ye okun di love. Ahian odọ. My baby boo. Girl, vbene ẹvbo na wa sẹ. Eshare ma wẹ friend na tu ruẹn sha. Share ma wẹ friend, anybody just say, we just put am for your body. Ọ la ọ, ọ la iyeke ladian bọ. You understand so? Problem yẹn bu wẹ ne wa la. Oyo. Ọ ma i te khọn mwẹ ne u kpa sha. Vbe mẹ ye, mẹ ma wẹ mẹ te do wa. You na another bad girl o. Ẹ jẹ ne ọni na wa run one or two vberriọ na, ọ na wa vbe do rhie mu okpe, wẹ ma ru emwi si mẹ a. Ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ na, iran vbe rhiẹnrhiẹn ọmwa vbe dẹgbe ya. Wa rhiẹnrhiẹn ruẹ? Wẹ na ba viẹ vbe ẹdẹrriọ? Irẹn na, ọ gha rhiẹnrhiẹn mwẹ na ba so ne ba si irẹn. Ne ba so mwẹ ra rẹ. Mẹ gha wẹ, uwẹ viẹ, wẹ give me return match, uwẹ viẹ, you dey strong, brother, dey kill me. Baby, everywhere go normal. Na senior man you dey date so. You understand? Na senior man you dey date so. Anybody ma rre ẹvbo na, nọ sẹ ọre yi my love. Ao sẹ mwẹ rrie owa mwẹ, do iran ta wẹ, vbọzẹ ne a friend wẹ, na wẹ ne iran si ẹre, emwi ne u ya kin mwẹ vbe ẹdẹ ọ gele rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ si ẹre lele. Wẹ si avbe ọse wẹ rrie ẹmwẹ, no, ẹ mi ya fẹ si. Wa unu live, as a man, or una unu live as a responsible man. A i ye mwẹ ne odẹ, okpia ne ọ ye uwẹ mwẹ ne odẹ rri evbare, ọ ye mwẹ ne odẹ. A i ye ni rre, wẹ si avbe ọse wẹ nian. Sokpan de ne ọ gha ta rọ. Ọ sẹ mwẹ ne khin yo ne emwi rhọkpa dẹdẹ sikẹ iran, wa si iran rre. No, ẹ tie amwẹ, igho ẹre ni wa rẹn. A i gba tu egbe. A o si iran rre, wẹ si. Ẹ problem rọ vbe. Mẹ dẹ mu. Ọ sẹ wẹ kan mu. Ma te unu te jọ owa vbe na. Emwi ne I ye, ne ma te ru ẹre kpa. But anyway, a khuẹ a. Wẹ wẹ mẹ wẹ. I love you. Baby, eri wa mu ẹvbo ni, ọ yi kpọ. Ah! Asaka. Boss, I dey your back. Akim! Yaga. Wa do suẹ woman mwẹ a rrie owa. U ma understand? Wa make sure wa suẹ sẹ owa. Wa rre evba, ọ ya khuẹ. Ọ gha khuẹ, wa ye a rre evba, ọ la owa, ọ rhie evbare. Ọ gha rhie evbare, ọ la bed, wa ye ukpọn yin egbe. Ma understand? Ọ lovbiẹ. Wa make sure ọ suẹn vbene ọ mina nẹ, wa ke a dee. Wa i sa mu wa na? Ẹhẹn, then iye a make noise, wẹ how far, eh? Dede, wa ma gbọn. Iye a make noise. Ma understand? I love you. I love you. Oh, yeah. Na matter. Mẹ na ma tuẹ o. Ẹko ya wa rhie rhie. Ofigbọn. Metabolism. Ẹko ya wa rhie rhie. You see the reason I na choose erha mwẹ the Satan the devil. Ọ sẹ na vbe ta wẹ, for him to do this kind thing for me, I will forever serve him. You are the Lord, that is your name. I will never disobey you to any man. I will never disobey you to anybody. Claro! You are my Lord. That is your name. Hey, you are my Lord. That is your name. Oh, yeah. Oh, oh. Even if I don't die, I don't fit catch me. Alex! Alex! Oh, yeah. Oh, oh, aye. Usi ọba fo. Taghia. U khian sẹ eke ne u dia. I khama ruẹ wa mẹ ne ọ bi. Ọ gha kuan. Rhunmwuda, eve ne ọmọ viẹ bu iye rre, ẹ i ye ya bọ ẹre. Ivie na miẹn, a ye ivie uwu emwi uya. Kokuo kokuo ne u khian ghi khọn, wa vbe ivie na gba khọn ẹn. Sokpan, ẹ wẹ emwi iran wa yan ẹn o. A kun nẹ rẹ, a miẹn rẹ mu na, emwi rhọkpa i werriegbe ghi ru wẹ vbe ẹdagbọn wẹ. Gha khian. Isho. Oh, yeah. Oh, oh. There's something wrong somewhere. It is. Interesting. Very interesting. Hello, Stella. Drive the vehicle down to the second lane. Yes, we are here. Come quickly. Ooh, yeah. Oh, oh, ai. Agbọn na ni ma je, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je tẹ. Tota, ọna ẹ na mudia ta. Ọse ọba fo. Uwẹ mi na. Ẹ mi na sẹ mwẹ. Tí wàá fi lè bu ẹ. Iye do. La, la, la. U dia dẹghe Ọse ọba fo na miẹn ọẹn. Ọ fi vberriọ. Ọse ọba fo, ẹghẹ Ọse ọba fo de ma ka rẹn na. Wẹ yi, ọrẹ mi na ya, mi kpa nẹ. Mẹ ka mi kpe si. Ọdọ gu vbe guan, emwi ya fẹ ne ọ sunu. Iye gbogbo metabolism o. Ẹyin ne otọ wa nọ. Dẹghẹ. Ẹ ma ta. Eyan wa do zẹ eni ghe metabolism vbe wa ẹre. No wonder. Iye vbe mi kunu gha sunu. La, ghe wa da. So, ma ya ka mo yo mi. La, la, la. Ọ wa khama nọ, ọ wa yin yan nẹ wẹ, iye, tama ọmwa rhọkpa. I ma ya wẹ bọ ni wẹ ọmwa ta ẹre wẹ, ẹyin rre otọ nọ. Ọvbokhan ni, ẹ ọ ma tan. Ẹ ọ ma tan. Avbe metabolism. Eni wa do zẹ na ya vbe. Ọjọ wẹ, ọ wa ọ na. Ẹ la o, ẹ gie ọjọ wẹ rọn, ọjọ wẹ ni. La o. Ọ wẹ ne I ghẹ tama ọmwa rhọkpa. Ne uwẹ na ọse mwẹ ya mwẹ tama wẹ. Lahọ. Iye do, iye agbọn ya. Agbọn kole wa din. Ẹ ne kherhe. Agbọn din, ẹ ke ma sẹ mwa. Wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je tẹn, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Wẹ ne ọ wa miẹn emwi ne u khin, ugbẹn ne ọ rhie ẹko, ugbẹn ne ọ ke ẹko dee. Uwu Osa ne u ku ma yan khin, u gie ẹvbo wan mẹ rhie ukpu ye otọ o. A gha vbe do miẹn na, vbe uwẹ vbiẹ ẹre, vbe u ma yọrre o. Wa khian khama Osa ne erha ẹre, ọtẹn o, fi werriẹ o. O, yokoko, yokoko, e fi werriẹ o. Chai. Yokoko, yokoko, rare o, fi werriẹ o. U mu okpia ya gha, u mu okhuo ya gha, u mu igbọnma ya gha, u mu emwi ya gha, yokoko, yokoko, lare o, fi werriẹ o. Ee. O, o, ai. Agbọn na ni ma je, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je tẹn, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Ogha ni sẹ eghu na yin khọ, te u khian vba ẹvbo ta o. Ogha ni sẹ eghu na yin khọ, te u khian vba ẹvbo ta o. Ẹvbo ta o. Wa gia gha yin ẹse. Wẹ ne ọ wa miẹn emwi ne u khin, ugbẹn ne ọ rhie ẹko, ugbẹn ne ọ ke ẹko dee. Uwu Osa ne u ku ma yan khin, u gie ẹvbo wan mẹ rhie ukpu ye otọ o. A gha vbe do miẹn na, vbe uwẹ vbiẹ ẹre, vbe u ma yọrre o. Wa khian khama Osa ne erha ẹre. Emwi na ghi ye. Wa ye ẹse. Ọjọ wẹ, la. A yan eni na. Ẹse ni nọ. Ẹzẹ, ovbi ọkhan ni iran yo isi gbe ẹdẹrriọ ne ọ ghẹ ọtiẹn Usiọbaifo. Ne wẹ iran yo isi gbe ne Usiọbaifo na lẹ a rrie Ẹdo. What is happening? Ọjọ wẹ, ọna, ọ ya gba mwẹ ne ukpogiẹ eha. Ọmwa ne iran gua vbe ẹvbo na, iran gbe inscription na yọ egbe. This same inscription, iran gbe nẹ. A ghi wẹ ọna na, I wẹ emwi gbe emwi na na na. What? Ọjọ wẹ, vbene ọ ye na, mẹ kẹkẹ mẹ, ma khian spring into action. Wa lahọ, wa gualọ otọ ọmwa nọ wẹ. Exactly. Immediately. Wa gualọ otọ ọmwa nọ wẹ egbe vbenian na na. Emwi ne ọ ru mẹ, ka vbe rhie ẹvbo na, iran viọ iran la owa. Ọ wa ma vbe. Any moment from now, wa họnre. Guys, let's go. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Ya ne uwa wa rre, eya ye khuẹrhẹ vbe ẹvbo na. Wa wẹ sẹ, wa sẹ, wa wẹ sẹ. Yeah. Oh, oh, oh. Ai, agbọn na ni ma je, wa rẹ ni ma zo gege ba. No be here you run reach. Guy, how far? No be here you run reach. You see my hand for your sister death? Guy, how far? Abeg na. Free me. See, the only promise wey I promise my sister, I promise my sister say anybody wey get hand for his death, na so I go dey kill them one by one. I still promise am say I'm going to avenge her death. But I don join kill your sister now. You don join kill my sister. This is for my sister. Ooh, yeah. Oh, oh, oh. Ai, agbọn na ni ma je. The day una remove my happiness for my life, na that day I promise my sister say I go dey delete una one by one. ọba fo. Usi ọba fo. So, wẹ, ọre ọ to zẹ na kẹdẹrriọ a dee. Interesting. Shock you, abi? Mẹ nọ. May her soul rest in peace. Te iran ẹtin dandan wẹ, kọmwakọmwa ne ọ rhirhi a mwẹ obọ uwu ọghe ọtẹn mwẹ, te a i sa gie iran paint ẹvbo na ya fẹfẹ. I'm going to avenge my sister's death, whether you like it or not. Ọvbokhan, Obi go to school. Ọvbokhan kpa, wẹ ne ọ gbọlọ fi otọ lele oko wa vbe ẹdẹrriọ. A vbe gu ẹre vbe fi otọ, a sa mu ẹn nuẹn. Ya take call brother, wẹ say brother. Yes. What a rubbish now. O ma to wo ghe. Obi is not a big boy. Yeah. Ọkhẹrẹ, ọkhian lo. This is for my sister. Ẹo, ẹo. Na play, na play. De ya kpalode. Kẹkẹ emwi ọkpa yan nọ lele mwẹ rre. Erha te wa gbe mwẹ mu kua. Isan ni hin. Ẹo. Isan. Ẹ ni. Ọ lele gbe. Seven the cat I dey. Obi is nine. Boy na jọ baba rẹ. Ọvbokhan te papa pa emianmwẹ fo egbe, ọ wẹ irẹn te tale papa po. Mu egbe rre. Ẹkhọ ọmwa ne ọ do ku. Ẹkhọ ọmwa ne ọ do ku a. Wa rẹn wẹ, mọ isan, a i miẹn emwi vbe isan ẹre. Emwi ẹgbọn mwẹ, oi, metabolism. This one na name. This one no be name now. Emwi ye mwẹ, ọ na, a i miẹn gana ma i na ma la. Children. Eni erha mwẹ, ọ ẹzẹ, ẹzẹ mwẹ ghian. Nene ghian, ọ gu wẹ rre emwa na. As it stand right now, because it is written in the book of Satan, wey forgiveness is a sin. Ya tama wẹ wẹ, ẹ a kpọlọ, ẹ a ya mwẹ ẹtin. Yes, this is the end of your road. Mo tuan, matuma! Matuma! Aba wo ovbi esi, mẹ na gha ovbi uzo. Mo do am together. Mo do am together. Free! Move. Stop, move! See, move. This is the end of the road for you. Easy with my kala. See, officer, easy with my kala. Keep quiet! Take am. Whatever you say now will be used against you in the court of law. Now go down. Go down! Woman. Officer, I no fit understand. I no fit understand wetin this boy do me. The evidence dey inside my late sister phone wey she give me before she die. Make I give una, una see. Take it! Oya, move! Yeah, move, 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 move. Officer, I no fit understand. This boy kill my sister. Ah, move, move. One more word. No move. Where is that thing? Wa miẹn egbe kan. Mọ isan! A miẹn emwi vbe isan ẹre. Eni ebo mwẹ metabolism. Eni je mọ na! A miẹn kẹrẹ ma na ma la. Eni erha mwẹ ẹzẹ, ẹzẹ ni yan. Lare lele khama wa, mẹ ne a osan yi. I'm not Officer, this boy. Ah, God. One more word. Keep moving. Nuata. Nuata we. Nuata. Arighi ko. Ẹmwẹ kẹkẹ. Ya do vbe ọjọ wẹ. Ido, ike ya wọ ọjọ wẹ. Ọna ọghe ẹmwẹ ọzọ wo wọ na. Ọna ọghe happiness ma yi na. Wẹ vbe so wọ wọ ma yi na jẹ mẹ. Nu ada. Nu ada. Guess me. Guess me. Ayo ya ta. Wẹ gu mwẹ guan. Metabolism, awobọ wa. Ah? Owo ta. Ẹ o. Aiwa, onye wa te kion, awa are ojo ojo we na. Awa ne ukpa ya ke mẹ wa mu ẹkpa. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹmwẹ kẹkẹ. Ma to to ghe. Iya. Awo ni mẹ, metabolism ni o fẹ nọ, mo kẹ wa ki ni, mo kẹ wa ki ni. Ba kunu ẹ. Ya yo ye o to yo we. Yo ya yo asu metabolism. Ni ma yo ye, o amu ẹ ma ye. Ẹ ma ta wẹ ta na. Mo kẹ ibẹ ko ya ki ni. Erhugbe. Ya yo la pa yo to. Ya ghe ya kori otọ ẹ metabolism. Metabolism. Abi ofe. Ni ma ya mu ẹ vbe wo na. Ẹ mẹ mu ẹ. O mu ẹ. Oh, yeah. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Vbene emwi ya ye na, the community have returned to normalcy. Ibẹghe yi. Uwa gha ghi TV ẹ nia koko wẹ ba ya. Vbene ọ khẹke, vbene ọ khẹke. So, and the boys ya fẹfẹ, the terrorize ẹvbo na. Obọ gha ya nẹ. My boys have taken them here, here, Abuja straight. Wa wẹ sẹ. So now when you tell me where we are leaving, our mission here is completed. Wa wẹ sẹ. Kpọnmwẹ a kabọ wa kpọnmwẹ uwa. A uwa ne ọ gie uwa dee ni, wa kabọ wa kpọnmwẹ mẹ. A na miẹn wẹ wa ni ivbi Ẹdo ni rrọọ, ọ na viọ uwa ba emwa vbe hia dee. Ọ wẹ ne uwa vbe do mwẹ owa, ne uwa vbe rẹn vbene ẹvbo uwa ye hẹ, wa wẹ sẹ. Etẹn mwẹ wa ko yọ. Wa werriegbe a dee, emwi iran ye rriọ ma vbe tie uwa. Ọni yo ghe sokpan ma ma lele unu egbe mẹ egbe tu. Ẹ wa wa bua, ẹ egbe ti ma lele ẹ. Ọma. Wa vbe rhie emwi ukpokpa vbe do a tu ima vbe igue o. Very okay. Wa wẹ sẹ. Wa dọmọ, wa dọmọ. Ọma, dọmọ. Kọ imẹ, kọ imẹ, kọ imẹ. Take care. Okay, all right. Wa ko yọ. Wa wẹ sẹ o, ẹvbo na. Ẹvbo mẹ, wa wẹ sẹ o. I wa ye ẹki ban, emwi wa rẹn wẹ ẹvbo ne odẹ ni ghẹ vbe wulo fo. Iran ya wulo fo nẹ, ghẹ emwi kherhe, ẹ i su egbe vbọ ne ọ hẹghe tu imẹ nọ na ghẹ ọghe ovbi iye mwẹ. Ẹ dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa rẹn. Ya ma wa si ẹre vberriọ ni. Ya ọni yo ni ya miẹn. Ugia. Ọmọ, ọ fu egbe. Mẹ, vbene u miẹn mwẹ na, mẹ vbe gu wẹ ohan ya miẹn ovbi iye. Sokpan ọkpa rre khian ni. Ẹ i re ne u miẹn wẹ ọ yan ye si a ya gbọn wu ma gbe, ma vbe ru ne ugbo gbe. Rhunmwuda wẹ iyeke ọnii, wẹ ma i miẹn wẹ vbe ugbulu ẹvbo uwa zọ nian. Rhunmwuda wẹ iyeke ọnii okhian rhie gha dee dia. Iyeke, iyeke ne u gha dee dia. Mẹ ma vbe sa, ma vbe sẹ evba ni, mẹ ma vbe guan jẹ odọ. Wa wu wa dee koko do aro, wa rhie ọmwẹ muẹn ye yi. Rhunmwuda wẹ, vbene uwa miẹn mwẹ vbe ura. Erha mwẹ ke wa vbe do wu. Erha mwẹ, erha mwẹ ke wu, ma fi obọ ya mẹ vbe ru. Eni ni ne erha mwẹ wa dọlọ wu, ẹ i khian wa vbe dọlọ yi zẹ. Ovbi mẹ rhie ẹre, wa ma wo rhuan wọn do rhie avba vbe ru. Avba vua. Ẹ rhie ẹre. Ọ ma, irẹn mwẹ ne u ta, I ma ta wẹ te I khian rhie ẹre vbe a yo ya mẹ. Sokpan, I te ru emwi a wẹ rre. Deghẹ igho ne uwa ya la kpọtọ wa kẹrọ, I gha rhie nuẹn. Ọre, na vbe ma ẹvbo ba mẹ kue ya ye lele mwẹ yo. Uwẹ gho khin kpa ẹmwẹ yi ne u la wu na. I ma gba jo rre. Ohan, ne I lele a rrie owa, ne ẹvbo na wulo. Emwi ọnọ a ma lele okpia tie iran, I gha lele ẹre sokpan ọkpa nọ, I i rhie. Ima ma te vbe vbiẹ. Ẹ na wa sẹ evba na rẹn emwi ne ọ sunu, de emwi ghi sunu da ẹre o, I lele unu Osanobua la wu, iye mwẹ erha mwẹ emwi, ne iran gie emwi sunu da ẹre, ne I wa miẹn na vbe a die owa, ẹ wa nọ. Ẹlero ne erha vbe yu ẹwẹ ne iran fi ẹvbo rẹ, a vbe ba hia fẹ ne sẹ ne iran ya fi ẹvbo rẹ. Ya lele uwẹ yo. Oh, oh. Agbọn na ni ma je, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je etẹn, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Ogha ni zeghu na yin khọ. Ivbi ne ọ yẹn khu yẹn ya ye otọ ẹ. Emwi ne ọ vbe khu wẹ a yẹn ye otọ, ọ kẹkẹ wẹ wẹ ọ vbe ne ọ sunu. Emwi ne ọ sunu, de ne ọ ghi vbe sunu nẹ? Akọ la ne gha ri o. De ne uwẹ o, na na ne tama mẹ ni ma rọ nu o na ne. Ọrriọ mwẹ ma sọtọ, ma miẹn wẹ rhọkpa nọ, eke ne uwa dia la. Ama mi ọmwa nọ nia. A ye vbe na miẹn wẹ ọmwa ne ọ di moto ọrriẹ, ọ mu iba, ivbi ẹ ikun na rhie sẹ, ọ na rhie six moto rhie ba na wa miẹn. Uwa dia o, na eke ne uwa dia. Emi bi omi ọmọ mwẹ nẹ, ya mi bi ọmọ mwẹ nẹ. Wa dia vbene ọ Moses, ọ ye mama ma. Ah! Vbọ wẹ nẹ, vbọ wẹ ne uwẹ mẹ ti tali mẹ na, te uwẹ ghi nọ sunu nẹ, wẹ tali mẹ. Ẹ ma yo ba. Kenia. Ti ya mu ẹ. Ẹ ra wa ọkpẹru mu. Ẹ ga gbalọ ma nu wẹ mama mẹ wo na. Ẹ, ọmọ na ẹ ti ya nọ na. Ẹ, I sẹkẹ na kọ wẹ ye. Ọ ma rre egbe, ọ ma rre egbe mu wẹ na. Ya, ya. Ya, ya. Wẹ ghi vbe fi ẹkú dọ tẹlẹ. Ogha ni zeghu na yin khọ, te u khian vba. Baba, ẹgbẹe mwẹ ọtẹn ne ọ te ya mwẹ ya dee. I na wẹ ima rẹn dunmwu ẹke nọ, eke ne ọ la, ma ma miẹn ọẹn. That man so well, ọmọ mwẹ ban. Vbene owa ni ya ye ọhọ, mwẹ wẹ ọ gberra ọzọla nẹ na i kpolo evba sẹ. Metabolism. Ọ na wu ẹmwẹ, ọ tuẹn nọ. Ọ ma, wa ru ne u miẹn, iran mu ẹre rrie Abuja. I ka wẹ sẹ mẹ te iran gbe nẹ. Abuja. Baba, Abuja. Abuja, ẹ i re police ne do mu ẹre. Heu! Odọ iran vbe mu iran rre. Iwi o, iwi, iwi o, iwi, iwi, ukpọmwi jọ kpali mwẹ mwẹ o, ukpọmwi jọ kpali mwẹ mwẹ, ukpọmwi jọ kpali mwẹ mwẹ, baba. Abuja. Ọ ma kọ ya biẹ nian. Ọwua, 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 na bala kọ ya biẹ ọwua, wa gbe wọn. Baba, la wo wo. Vbe a ya ẹtin miẹn ọẹn, vbe a ya sẹ eke ne ọ ji ẹre. Ọnii ghi rre imẹ obọ. Ẹ o, ovbi iye uwẹ ni, oze ne ọ do vbe ẹvbo na wẹ ma rẹn, okẹkẹ ma sẹ eke ne uwẹ do. Baba yo, I te gua, I gua, I gua, I gua, ọ ma rhie, I gua, I ma gua. Wa ru ne u miẹn uwu Buhari ọba vbe Abuja. Wa sẹ Abuja odọ, wa miẹn. Ẹ ne wẹ, wa ghe odọ ne iran, ọ vbe khama iran nẹ wẹ metabolism. Ewu. Ewu. Erriọ ovbi iye mwẹ ya khian, erriọ ovbi iye mwẹ ghi ru mwẹ o. Ọma, iyo, baba, nẹmwẹ, a ghi do mu egbe na do a ghi nene Abuja. Baba. Abuja o. Abuja la o. Nene Abuja na vbe la ye. Baba, wẹ kẹrẹ na mu kẹ. Ma ya Abuja dẹ. Mẹ vbe so ẹdẹ odẹ ne erha mwẹ wa vbe ẹvbo na wa ye, wa do yi na wa wan sẹ. Mẹ mẹ ye ẹdẹ odẹ ma vbe te rrie Abuja. Ẹmwẹ la wo. Enọ rre evba ẹwẹ, enọ rre evba ẹwẹ, ovbi iyuẹ, dọmwa so iyuẹ. Ọ wẹ ke na so rhuan sẹ, a so sẹ. Gha rrie akẹ werriegbe, imẹ hẹn werriegbe na. De ovbi iyuẹ ighẹ ẹmwẹ gele da wẹ. Ya la gualọ igho nọ ya khian, vbe mẹ ye hia nuẹn nẹ sin. Ẹ ne ovbi a de ke de biẹ susu. De wu mu ya ya Abuja, I na rre. Mẹ wẹ rọ, mẹ wa tọ kpẹ, mẹ wa miẹn wẹ ọ ma he wu. Ne ọ da mwẹ vbọ, wẹ wa dia. Erha ẹvbo nọ, erha ẹvbo. Ẹbí ọsọ, ẹwẹ rọ i la rrie. Nẹmwẹ! Nẹmwẹ, wẹ ma kẹkẹ lọ mudia ni mẹ nẹmwẹ, wa nẹmwẹ, mẹ nẹmwẹ, nẹmwẹ. Nẹmwẹ nu mẹ nẹmwẹ o, baba. Baba, ya do sọ wọ lile na, na fo lele ya, ya do ra lele le jo. Wẹ sẹ, baba. Nẹmwẹ! Oh, oh, oh. Ai, agbọn na ni ma je, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je etẹn, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Ogha ni zẹ evbu na yin khọ, te u khian vba ẹvbo ta o. na yin khọ, do khian vba e vbe odaro. Wa gia gha yin ẹse. Wẹ ne ọ wa miẹn emwi ne u khin, ugbe ne ọ rhie ẹko, ugbe ne ọ kẹ ẹko dee. Uwu Osa ne u ku ma yan khin, u gie ẹvbo wan mẹ rhie ukpu ye otọ o. A gha vbe do miẹn na, uwẹ vbiẹ ẹre vbe u ma yọrre o. Wa khian khama Osa ne erha ẹre, ọtẹn o fi werriẹ o. Yokoko, yokoko, e fi werriẹ o. Chai. Yokoko, yokoko, tare o fi werriẹ o. Umu okpia ya gha, umu okhuo ya gha, umu igbọnmwa ya gha, umu emwi ya gha. Yokoko, yokoko, tare o fi werriẹ o. Ee. Oh, oh, oh. Ai, agbọn na ni ma je, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. Agbọn na ni ma je etẹn, wa rẹ ghi ma zo gheghe ba ẹdin ma. U gha yin segun na yin khọ, do khian vba e vbe ota o.